ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯧ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯐꯔꯞ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯧ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯏꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗꯦꯁꯦ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯗꯅꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯩꯇꯧ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯉꯍꯥꯟꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯏꯅꯦꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯒꯥꯏꯗꯨ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯧꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯒꯅꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯕꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯉꯍꯥꯟ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯋꯣꯟ ꯑꯣꯟꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯎ ꯎꯁꯜꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯔꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗꯣꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯪꯒꯤꯗꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯄꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕꯤ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯀꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯑꯃ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥꯡꯉꯧ ꯑꯃ ꯉꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯏꯔꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯜꯗꯣ ꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯡꯉꯧꯒꯤ ꯃꯆꯜꯗꯣ ꯁꯣꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ
hai ai nangonda karino ma hangge nangonda khalamni bani adumna hairakpata Sobitana kari oirabano haiduna hangi Nilachandrana nangbu ngasi ngarang tumba si iya ya dabra kaino nangna numidang mapan thuga hi hek changak libudu karigino adumna hanglakpadu da Sobita kumpham khangti ngahak tingak maigak naraga ga kaisu tawdeda sumne mapanda sum hangchit languba adabu ari kaisu kaidi ado nangna hangchit langbudo nadom thokano aiga he hek thoksi yani ai dum thokke yaroi aiga puna thoksi nang si lakpasu koidribani nako mina ubada phajadeba ai heng nong ya yadu nang nadom te hek thoklibudo adumna hairakpadu da Sobita khum khidre tumina dumak mana tawutaba thabaka do tawduna laikhrei Nilachandra mahaki nupi Sobita da chingnaba kharde adumak leiribani adupu madumaktana ta senga chingnabadi nattabani na khanja naraga leiri masagi matung matam adu haukrei ahingi matam moisilakli mangi mahausa ahing adu da mikap thorakli mangi na mikap thorakpadadi maiga loina mutlaga leirami nusi chu kanna silli nong taga da magi bawong torokli bani nusi kanna setpa aduna oiraga maisu laktre matam madu da mangina nusi tu khaistang hek silaba mai asi su laklo da bani kada ya chakre ai tos like tuna masi sune miso dagi ka ubunara karino khangdei charge tawuna pung manga tawi aduga ne ngan mana pung makhak pung manga na tida mi ani phau pharoi mana ngalam dorisi sita lere asum na ngang duna mangi para mapanda tholi tos like to kap tuna matamadu da mangi mapanda hek dorokpaga mangina yumthang nabagi leiriba yum adugi sumak aduda yengsiluri mahusagum madugi Sobita haiba mauna ha ado leiribra haiduna matam aduta amokasu ure kanagumba ama Nilachandra gi sumangda libraga leiribadu madu ubada mangina khangle mado handakta nang lakliba Sobita sodana oiramgani haibase masidagi di mangina sangchallaga hangdum hanguge khaladuna mangi tamna sangchallakli mangina dumna thangnabada leiriba maroi sing amati morok pambi khara thariba dugi lori macha adu da laklaga haujik Nilachandra gi sumangda leiriba nupi adugi manakta sangchillakli somdadi nupi ado masam mana thadoktuna makutta karigumba amabu solaga mahak jamna kanam usalaga karigumba ma tawduna leiri madamni madamadu da mangi jangshalaklaga ibema haduna kaururi Sobita mamit adong sangangna sat pangthura adupu mangi na tungdagi korokpani na Sobita do uba nati tunggi saruk katani uba matamadu Sobita mamito ngaksangkang na pangthuraklaga maya ado ichau na higalai mamai ke maithong matuna hanubi ama ke maithong ni hek jengbada kirega ta basaktamni adubu mangi na maha ke tungda leiraga korokpani na mamangda oiriba saktam madudi mangi na khangba nati matamadu da mangi na amukasu ibe manangbo Sobita natro asom na hairakpada Sobita mahaki sakpham ado sat hanjali aduga mani tei asom na onthorakpada mangina hai kaidoram libriro sida ha thienglaba kasida nati ibungu Nilachandra di karai chakraba adumna hanglakpada da Sobita na tumlagal heuri haiduna khumi mangina nang dia thiengba sida kaidowa thorok libano ne haiduna hanglakpada da Sobita na sum hangchilangambani changani asum na hairaga Sobita paraprap imungda changki matammaruda mangina kariru ni masigi nupi sigo ahinga thiengba michit mirau khol taraba adagi nonglai noksit tawbagi kanna sitpaga lawbaga khongbaga tawriba marak asida mahakna amamba sida kariru mana toromlibaduba aduga hangchik langambani ni se masi hingchabi ko chabi haring chingna hainabatu soidana waigani aikhoigi leikai da leiriba amaiba sida amuktang hangdaba yare yumthangnabada ka leisalle hayengne karino ne isada leglei sina na yengubada ne khwang tangkhaim chaba horamdana amu mangina adumna nganga chakkibada Sobita thongmurumda lumlaga targa leheuri matamadu Sobita na masigi ahalasi aingoda yamna yetkadawri masi hana losindaba yaroidawri adumna Sobita na thongmurumdagi cheptharaga sumangda leplaga leiramba mangido chatkrabra haidumna
thongdo khajitang hanglaga yengli adumna yenglingai matam aduta tunglomdagi sobitagi mananganda tap launa pairi sobita oima haiduna khangprek khangduna mahak chongthoi Nilachandrana hai kari yenglam libru nangbo ha aina ko busutadi aisin mapan thubani adudai asomgi imthanabagi itai mangido adudo lakpa madi kari gi laiba ahing ngasida khangdi adudi isu masigi ahalasi amuktang warak taba yararoi kari no mana numidang athing basida akhoi gi sumangda akhoi gi yumta lakli budu ba phai hayeng nungala gane wa chap chabi mangang na rugi as yare da ngana rurano kai kana na ba ado magi so pan tholo pa wairam gane ba ho pare pare nambu loirabro loire changaslo adudi asokna hairaga sobita amati Nilachandra makhoi gi kada changkhre matam adu haukhre mathangi nongalakli nongalakpadu da mangi parab jumdagi haibadi mangol tholaklaga mangol dari adu da makhong gyan tharaga phamlaga karigum wakhal ma khanbagum tawri tanja adu da mangi gi nupi jaiphabi changsilaktuna kari amuk tawrabagi nasangamdrabro haiduna hangli matam maruda mangina hai phamune nangsu wa matang haigene asumna hairakpada yaiphabina kari wa oirabano haiduna hangni maruda mangina asigi yumthangnabagi nupi mauna ha asi muunga maitau tawini hai ngarang deina manaka changsilaga nangdi sida kaidoribano haiduna hai hanglure ma pak lai thorakti hanjan hanglubi da ma hakche lai thoraklaga hakchik langambani hairamaga imung changkhibagi wanida kaino haisiba asengbagi ro ehe nangmoda mu phagi tawrukhiro adidagi dia isu akhoi leikai da laiba oja amaibedugi manaka chatlaga amuktang hanglukhige na khalamni pani is kari tawge hanguduri bangonda die nongonda kari taroktana hei jumthang na bataga leire masiya singna hainaba mau hingcha bi do oram labadi gai mikal thulok da khwang yorom dradi ai tani na mangi duse kan da badane wakal da pakhana khanja mirano adugi sarakudi ne yingutu mamagi hingol sei pungsong songe asidum sengdoksi oine asibudi sengdoknabagi aina mi hairam labani aduna machine na tawraga engine na tawraga sengtoklaga dabani ai waja mabidagi manaka chattaba yate asam haram laga mangi phu hogutuna mamai mami tathoknabagi damakta maninglomda chatkhre matamaruda yaiphabisu khandi khali bani masigi mauna hasi karino mai tau tawida haiduna masigi matung mangi mapi maron loisenbal loraduna makhoi gi lekai da leiba amai ba adu ki manakta lakli amai ba adu ga unraba matung mangina oja aina haijaribasi ngasi ngarang gi warati mana lakpa numit adu gi nongambadi ki dum uraklabani ngarang deina manakta changlaga kaidoram libanon hanglubada hangchi langambani haramlaga changkhibani natini oja mauna ha amana suklamamlaba nungsi chukkan siliba nongthi namungba ahing amada kamdona hangchi langgadoribanu magi masadu akiba haibasi amata yautubugum tawini oja ngaiko mangki nangi wado nang na lana uruba oiramgani ado minaga hainaba amadi lei khoigi hingchabi mau haidana madu oiraba jalo oja adune na khanjaribasu aina ahinga mapan tholopa khudingi mado adamai taruga tumak leirami somdaura ado dibo horendo adu sunang ahing dhawalo adugane library yengu nangna nupi adu da ngarang kawruin haibadu mamang lomdagi kawbra matung lomdagi kawbro oja aina kawbudu tung lomdagi oira male hanta mukti aibo mang lomdagi kawbudabani matamadu da mahak asing basaktam do nang ugani adumna tawrabadi mahak kanano haibasi ilai na khangedana hoi oja fare ai horen di mamang lomdagi kawgi adudi oja ai chachare chalo ai panal tin naksalu nuko songshalaga nakhawri met khini hot oja asam na wari khara sanarba matung maiba dagi pauta khara phanglaga mangi mayum lomda par bhalakle matamadu da mangi gi nupi yai phabina kari mo hayak dabage maifana haiduna hanglubada mangina hai horendi matung lomdagi kawganu mamang lomdagi kaw hari ne mamang lomda kawrabadi mahak asing saktam du ugani hairi horendi yengdaba yadi
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯍꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯍꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗꯧꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯒ ꯁꯝꯕꯜꯗꯣ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯍꯦ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣꯗꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯎꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯏꯒꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯄꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯩ ꯄꯩꯁꯜꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯙꯥꯔꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯩꯔꯤꯡ ꯐꯩꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯇꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯎꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯌꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯜ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯑꯁ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯎꯏ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯤꯌꯦꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯁꯦ ꯀꯩ ꯈꯟꯗꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯉꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯗꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯔꯞ ꯀꯥꯔꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯇꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯄꯔꯞ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯥꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯄꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯊꯨꯞꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯡꯁꯜꯂꯤ ꯁꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯣꯔꯣꯛꯅ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯁꯥꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯅꯣ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ
Mangina yare yare aina phana kanna sapon noyuna maise hanjan hanjan tarabasu phaba kawba leitre masa yumthang nabda leiriba nupi hingchabi asina aina magi aronbado khangduknabagi honare haibase maagna khangbadagi torok lipa oiramgani haiduna yamna kanna lauri adumna lauri ba do somda Nilachandra amati Sobita su taribani matam adu Nilachandrana karino mana haribase hairaduna phuk launa haugatuna mangi gi manakta chanaba tori matam adu Sobitana asmanaru se haiduna khamjili adubu Nilachandra yadre thongado khanghang hangdoktuna mangi gi yumda lakle adumna laklaga mangi bu kanna kaurakpaduta mangi gi nupi yaiphabi thorakle aduga noi ta mangi di mamai mami to pungsa sare haiduna imunga tharo oli ne haiduna hairakpada Nilachandra imunga satchangsilai aduga mangi bu ta paiduna singkhalaga kari nahangna haibuduba aigi nupi si hingsabi ni haiba nangna magi aromadu khanguknaba honabadagi nangona dum toroklibani haiba kari unangna khangbido kari unangna khanguknaba honariba aromado asumna hairaga Nilachandrana mangi gi mamai mamita kinna pop thinduna phuba horakle mangi su adumna phurakpaduda sauduna makoyani lamjai aduda namnari masidagidi yaiphabi amadi Sobitana makoi anibu khamtokle matamaduda mangina ai nangadi khangjiba nang losilamasu yai nangi nupise hingchabi ni hingchabi mara tawliba thabak khodimakto aina khangkhani haida pakatana mara aigona tawliba soedana adumna haipada Nilachandrana ma hingsabi ni haibagi nahana kari kutam changdam piba ngamano haujimuk piyu natrabadi nahak aigi kutta soisona sirani haiduna amuk sensallatuna phunare asumna khara phunaraba matung imong aduda gudrung phunaba launa khunabagi makhol tabadagi atopa jumthangnaba yumsingdagi mi chensallatuna Nilachandra amadi mangibu khamdoklari aduga kari maramdagi khanaribano haiduna hangi mangi su saunungbadagi Nilachandragi nupi sai hingchabini mahana ahing tholaktuna sumanga sida but saribasi aina uriyase ahum marirak surabani haiduna tammi Nilachandrana mahana but sai habasi nahana kamna khangibano nangsu thaina but sarakpara haiduna amukasu launari mayamna yare nabani gi sei or pawda mongda khanabani chalo nayum da hanakhro hai Nilachandra nayum da halo chalu mangi nangsu yare to asumna khamjilbadagidi Nilachandra Sobitabu puduna mayumda hankhrei matamadu Sobita ni mangida mamit khana yengamli mangi su khangi Sobitana mamit khana yengamli bado karigumba kharadi sodana tawrakani nang khangani haibagi mawongni mangi su magi nupida hairi ai urabra magi mitengase khangani haibagi mawongni kari torke yengba tabani asomna hairaga lehori mayam su khana chenabada lorabani da ningthi na leiro khanaganu haramlaga loina makchatna khrei matam se ahingi pungani khara helaklabani mangi phamongda longna hiplaga leiri mamai sarambadu su loina mak phakrei adubu Nilachandraga makoyani kinna yamna kana thindnabaki mamai adudi tasengna chaina phangduna sik lauduna leiri bani asomda Nilachandra su adumangai kinna thina khibagi mamai mito naduna leiri bani asumna tawduna matam adu haukrei Nilachandra su mahaki nupi Sobitana molom leiruduna mathangi nongalakpada taibiduna seba tawri mangisu adu mangai yaiphabina molom leiruduna taibiraga seba tawri molom leiriba dukal adudi punbanina Sobita amadi yaiphabi tokhek thengnare matamru yaiphabina aunatei se saunuko maching masol ama tawbani magi ne mi khudi makse lana ubi ma he tawbani saunuko haiduna themjalli Sobitana kari su khantida mana ne numida nga thengwada aibu ubudu dalana khalibu oiramgani haiduna wari watai sanari madugi matung Sobita mayumda hankrei yaiphabi su mayumlomda halakli matam madu Sobitana mathamoida khalli magumba kari su leitaba mana aibu mayam mamangda utna phonari khangudado nang asomna khallaga Sobita mahaki nupagi manakta changduna hitelang thaktaiduna seba tawkhrabani masigi matung numit adugi nungthil numidang waram pung mari muk tarakpa adu waida mangi masa do ngamjasu ngamdana mahaki leikai gi amaiba adugi manakta laklei amaiba adugi manak jawrabada mangina ngarang thokiba thodok sing adugi matangda
wari liduna khanghali matam aduda maibaduna nangi maida morok chinglai hauduna saribadu asomdagi nangna haiba mauna ha aduna torokpa sodana waramgadoribani aduna mauna ha ado ilai laina khalubadi yararoi mahaksu leiwa mantragi maramda khara makhaidi khanglaba mi oigadoribani aduga mahana nungdang thoktuna tawribaduna lai sanaribra natragana ahenba mahaki shakti talibra haibadu khangdoknabagi damak akhoi kupna senaba mathau tai nangna magi thabakta hanjan jelebanina mana nangbu namthanaba lotion khinaba honarakani maramadu nahak khara section leiba phaiko oja karino ni magi asoibadu oina hairu bugidama aibu lotionaba namthanaba honarakani haribasiba ai mi amagi aronbadu kanagumba mana khangnaba honaraklabadi aronbadubu khangnaba honariba mi adubu manghanba mathau tadro se ai wa haigese nupi edo aduna nangonda kari amata ayetpa piraktedana ko aduna nang sumagi maramdre thijenbado thilurga nuto adu oiba taragati kari amata torokdoriko adom na hairakpada mangi hoi waja haiduna khurumlamnaga mahak mayum lomda haklei hairiba numit asidagi mangi palipan tolokdabasu Nilachandragi sumangda sobetana leirabasu hanatuna yengkhidre mahaki tawutaba thabaksing tawraga imungda dumak sangkhi matam maduta sobetana su mangina mahaki tawriba thabaksing asida hanna yenga khidre haibase khangli maramaduna mangi gi mathakta karigumba khara tawgi khalambadu su tawkhidre masigi matung nongma thasi gi ahingni mammana kham thenglaba ahing aduta nusisu kanna sitli nongsu kanna khakli lauri nongsu liphat taribani mata maduda sobita mahak ahing athing baduta tapna haugalakli maisu pummamamlibani sobita amamba marak aduta mahak tapna kumthakibadu Nilachandrana khangbadagi kadaidano nangbo asomna hairubada sobita Nilachandrada phat laithokno yenglai matamadu Nilachandra swai lauduna masado karino ma tawkhri adubu sobita changsilaktuna Nilachandragi khajaida yamna kana thabadagi Nilachandra wakhal mangno takhri sobitagi mami ado ngangsanggangna ilanglangna masambana ifa phana Nilachandrada satlai thuropadudadi Nilachandra mihun mangkhrabani masigi matung sobita phu haugatuna mahak parap yumgi thong ado hangdoktuna parap thorakli asomna throlaba matungda makoigi laikai aduda leiba sanga sing koithi thiba horokli adumna yamna kana thiringe matamda nongthi nomongba toromba singado loinamak lepkhri adubu mambadi dumak mamli masigi matung sobitara makoigi yumgi yumthangnaba miyoi amadagi yen khar loribado yel ama pharga mahakna mangak ado chithaktuna I thaktuna mahak arang khorangba koklabagum sor sangna hondoktuna mahak nongthakta yekhatuna leiri tanja adumakada khanghaudana nongsu yamna kana haitharakli nong haitharakpa khapa lawgi makholsing aduna miyoi punamak kari tawriba haibado karimata tadrabani sobita mahak yengi I ado thakkibadagidi masado karinoma tawba horokli aduna mamaya do kanna paisallaga kanna lawri adumna sobitana kanna lawrabasu nongi makhol aduna kanana su takhidri masigi matung sobita mahak nongmar aduda masado pungchot chotna imungromda lakli madugi matung achotpa phirol singado amata hongdok tabida phamungda kakatuna tumkhri masigi matung nongsu khara hangkhri nongsu ngalakli nongalakpa aduta sobitana mahaki maphimuron punamak chotli mali tawraga leiramba amadi phamungadusu pungchot chotlam baduda sobita as aisibu ngarang kari tawkhrabajano asomna khalaga sobita phuk haugalai madugi matung Nilachandra changsilaktuna o nang haugalabra nang ngarang kai chaluge asomna halakpada sobitana ai kai su chatina haiduna khomi Nilachandrana hoi achin thigano nangi phiron punamak pungchwa cholaga leramibasina kamdauriba adumna halakpada sobitana ai su khangdi haiduna khomi Nilachandrana tapna manakta phamlaga asingbu thoi ngonda hayo nanga tawriba thabakse karinobo ha tamangina haibadu chumduribro adumna harpara sobita khangsa oksawlaktuna Nilachandrada mamaya do khangyeng jeng I
ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯑꯍꯥ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯃꯪꯒꯤ ꯄꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯄꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯍꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯂꯥꯕ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯊꯗꯠꯂꯒ ꯏ ꯆꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯩ ꯃꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯇꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯅꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇꯒ ꯊꯨꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒ ꯉꯝꯖꯄꯣꯟꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯉꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥ ꯌꯦꯟ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯥ ꯌꯦꯟ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯪꯒꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯐꯝꯃꯒ ꯁꯪꯒꯦꯗꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯋꯣꯏꯕꯃꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯪꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯤ ꯆꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎꯗꯪ ꯂꯩꯕꯅꯤ나 ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯪꯆꯣꯡꯗ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕꯅꯣꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯦꯒꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯋꯥꯏꯒꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯜꯋꯥ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯒꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯒꯁꯨ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯋꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯤrum ꯂꯥꯎꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯗ ꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯎꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯒꯗꯧꯒꯤ ꯇꯜꯂꯦꯗꯀꯣ ꯁꯩꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯥꯛꯁꯤ ꯍꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ
ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩꯌꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯐꯛꯆꯦꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯀꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯂꯩꯋꯥꯒꯗꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯗꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯣ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯞꯁꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯁꯤ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯁꯤ ꯋꯥꯏꯒꯅꯦꯅ ꯋꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 2 ꯐꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯞꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯞꯂꯤꯕ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯃꯩꯇꯥꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯊꯪ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯅꯥ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯃꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯞꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯆꯦꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯇꯩ ꯃꯆꯨꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ 7ꯂꯛ ꯀꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯛꯆꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯆꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯁꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯏ ꯆꯨꯞꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯈꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯑꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯈꯩ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯨꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯠꯆꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ
muri muri tawriba leibak machat ado mahakna pairaga laklaga leibak ado mahakna khubak ado thamlaga lewa khara soli asumna solaga khubak ani do lonsinnaraga hauji mana prodiba leibak amubodo suru suru ni khaira I adumna ni khairak pa aduta somda mangi do masa ado kainu ma tawbu horokli China khol masin khangdana mahaki masa sin na ba horki khajik khajik narambadagi yamna kan kada narakpadagi mangi kan lauri masidagi di mangina hai asomda sobita haiba nupi mona ha se karino ma sodan torom lagani nang amatan chalaga khamdiluso ai nabra yadre minango asum na haraga mangi do kan lauri masidagi di yaiphabi do sobita gi bana tamna chelaklei matam maduda sobita mahaki kada hauna noklaga khubakta suru amuba noiduna leiramlibudu ubada yaiphabi chancel latuna sobita ki makut adubu phrang launa thagatuna kanthokhanki madu ubada sobita mahak yaiphabi dam ado khana ilangna ngsangang na panglagi jenglakpada yaiphabi hoima buthokle hingchabi haiduna loramlaga mahak chen thoraklei matam maduda sobita su mapanda chen thoraktuna yaiphabi pu tanaraklibani adubu yaiphabi imung lomda chensin thong lonsin kibadagidi sobita mayum lomda hankhri ayu nungthilda phawda adumna torok badu tadi yaiphabi kibna loiri mahana halakpadadi mangi do karisu tawdaba magum mahak sor sang holaga anabado pharbagum leiramki matam aduda mangina kari tawre ha nangna dukana chiraklibaduna kari tawrabage haiba adumna halakpada yaiphabi kabli tawduna magi Sophia haibasina mamito ngangsangang na ilanglang na panglaga ingonda yengkhalai mahaki khubak tasu kaino ma suru naiduna leirambado aina kanthokluwani mardagi mana aibu harkadabagi tanarakpadagi ai thuna yana chelaktuna yumanungda chensallaga thonglon siliba sini adom harakpada mangina aina haibado na gaujiti thajaredana masigi mauna ha sei hingchabini ko aigi amaiba aduna su haiklabani hingchabi soidna oramgani haidana adui mapu matau karma namthasigi haibadu ai amaiba duga tanarudaba yadre hai loisalu adumna loisalu hairakpada yaiphabina kadaida amuk chatkadoribano haiduna hangi mangina amaiba adugi manakta chatkadoribani ne wadu chabeng ngangduna leiranu aina loisalu hairabadi ko hek loisalu dana adumna hairakpada yaiphabina karino haribasiba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯕꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯅꯇꯣꯝ ꯊꯅꯝꯕ ꯌꯥꯕꯣꯟꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯇꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯔꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯆꯤꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯤ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯪꯒꯤꯕꯣ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯅꯣꯡ ꯊꯤꯂꯤ ꯊꯤꯂꯤ ꯇꯥꯕꯁꯩ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯒꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅꯁꯨ ꯎꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯂꯪ ꯂꯪꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯒꯤꯗꯤ ꯐꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯕꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯅ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯆꯥꯟꯗꯤ ꯆꯠꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯕꯤꯒ ꯄꯥꯔꯒ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨꯁꯨ ꯀꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯟꯗꯤ ꯆꯠꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯀ ꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯎꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯩꯅꯕ ꯃꯆꯨ 7 ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯪ ꯐꯤ ꯀꯨꯞꯁꯟꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Madugi matung Nilachandra da hairi ibungo masigi chafu asde yaur bi hingchabi ase amukhana tholakani ko ibe ma sobitana mamita macha ama ujakraba matung dagidi kariyam da toroktaroi aduna nakoi sahi ama anidi chafu seleba urungda tawkhairaga mafam chana phumlaga thamgadabani ka hen balan ba yabrati kairabadi sobita da amukcha kadoribani ko adom na hairakpada mangina oja matau karna magi sibu torokliba jano adom na hairakpada amai aduna masai makoina khangdabida hingchabi ase mathada chongsilakibani yum pandringai matamdadi hingchabi adugi oirami sobita se adubu yum pankibadagidi Nilachandra gi oikibasida hingchabi asna kalaktuna sobita bu mang taganaba silaklibani adubu haujikti karisu tororoi lai kurambasa lorabani na chafu se phamchana phumjalurasi asom na hairaduna Nilachandra gi hingkhol matol adutta yamna luna tawthoklaga chafu adubu phumjinki aduga sobita buna pamduna poraklaga phamungani thina hifalli adugi matung amaiba aduna leiwa tinwa khare sonduna Sophia bu gyan lakna ba tawri matam madada Sophia do gyan lakli mahana gyan lakpada akoibada Nilachandra mangi amati amaiba amagalona na yaiphabi leirambadu kari torobage haiduna hangi Nilachandra na nangi na samrangda leiramba hingchabi do haujikte aikoi mayam tanthokhrabani hairakpada Sobita kari hingchabi haiba asam na hairakpada amaiba aduna yare masigi matangda nakoi wa khanaraga nuko pare haujikti kari amata tawdrabani na kasu tororoi ngasidagi na numit 3 ni subada amuktang lai gi chak thadoktuna lai kathoksi tingkok pinaba laikok pinaba adagi ti karisu tororoi da haiduna amaiba du su chatkri thaudok asake matung numit 3 ni subada amaiba aduna tawduna Sobita gi sa ising thadokpiduna lai gi laikhai sengbiki madugi matung dagi di Sobita ahing haugatuna mangolda sumangda lai sanabagi mong tawkibado tawkhidrei aduga Nilachandra amadi mangi hana phunakhiba yanakidabado amuk yanaduna makoi imung anido nungayabi marang kaina pankhi wari asi matang asida loisenjare aina wari asi pathok charakpa matamda soikilan khiba yawrabasu tabiriba punamakna pukchal sauna ngakpigani mayambu aroibada amuka hanna khurumjari